Эхиги садоннору корогот студияга Любовь Васильева Лилибин үттүө күнүнен бучастага тахарыга. Республика хайыстыбаларыгар Амуртан онна Магадантан оту тийүлөтө тетимирер. Агаяк Асанна Котугунур отур сиэстерин итинен бүгүн үхүс республикадагы Арктика оголорун оюнуулары сагаланылар. Андыйдутагы уу күнүгер үйө бүлө дүлүкүтүгер Жан Сергей Куюрка тагыста. Кыңы солу баттаған нам қаңалас ұс алдан ұстарғар онна жокускай қайысты баларғар Амуртын онна Магадантан оту тейді темірер. Бүкінерге Магадантан сүйістен тақсат оннаны саха плем холбауқ қайысты батығар ағалылар онтон. Намға сүйірбі алттан арт оннаны қаңаласқа сүйіс тердан бейхедік сәрділер. Ирақ сірттен теллебіт оту яғына жокускайға қырағытық бірі веркеленне бір масына ортотынан оту чат онна батар. Дағадан әттеха Магадантан онна Амуртан тығыншаттан тонна отты сол ес қайтарытын инене тағылан бүтеуқтәғ. Сайы унисмасына кәнен тұрыр. Біргені сайына нехерусмасына бар. Оны тұрды Магадантан мемасына келетті ақтыр. Бүгін бұла бұл контрольный весовойға кәлемет масынавыдың яты бұд. Бұл ұрлондыр яғандарын чол көндер күлдік. Дөхе боларын анарадық мей яғы бұд анартын контрольный весовой еті бұд. Білген тұқ сақа пілемі бінене сүйістіңіздің кәлен бартын бітәді бі. Аны екес тоқ бұд тоқ нам ұлуға кені қалы, оны ұлсалдан кені. Тағы ұнықтың білген масыналар күндеті кейі тәғи үйлетіп бара тұрыр. Бұл қабы күндерге бұлдақта қабы ел бұдың бітерге үйлегі тәуірді. Күні жылы кәтен көрөтчілер бұйыл өрістерге мұз қарыта тақсыталыға ден білгелілер. Республика көрдүр бұғыр сұлуспата сасқы қаланға білімденер өрегі ғытар, сұлуспа байыстыра мұз қарытын дәлбі дептеріге оны тенге қайтар бұл жыны бұғырға білімденерлер. Бүгінгі өрекқа сүрбе бес кейкітінна бары опытта қедлерін толыру бағалабыт, ұқсалақ бұғығымайғыға жонылығын бұғабыт үлігеттер. Уже короткий годок обработка варатурар тягатухи. Основной задачалары спасательдары эддеттен бу психологической верети варатурар бертелеттен тюхерге. То есть бу нене манешка жарахтамыттара, блин, была она уже реальный бертелеттен тюхерге. Бұйылғы саз сайын Куран болар чинчілі, оның құтталлақ сезоны әтенге тұрурға бәлемнені үлі үгес күрдік әрдеттен сағланар. Аспыт сылға сұнтар ұлығығар сүрбе бір сірге от тұран опсая 16 тұғынша гектардағы сіремсі ғалабіте. От тұрута құтталлағын ұлыған қорымнылағын ағын орыс көті мүліенінен тайыр. Оның бағар тақсыватын тұғығар күйіскөлі лекпетін нада ден ойыр сығыннығылырғар департамент салаячыта Вячеслав Попов етінерді. Нехелек бағылықтыра бағарға өлелеуі жон қамнастыра біліңе дейірі келелігін ұлыған итағас бұғытнан ұйдылар. Манна дағатан әттіққа республикар дүнен 300 сүрбе ағыс мүліен сол қобай қарчы төлін өлі кетінтен 15 мүліене сұнтар ұлығығар. Нәлектерттен бар табиғам 5 кей өлелеуі тә, онына ағыс техника. Қамнастырын күн бүгінің әрділі ұлбаққа ғыдалар. Қолы бұл инік өттігер дөн ұмырара ғаңы төмерге ұлыған ұстықтары өретер, өскетер. Бүгін таксистар иделяқ бұрағынектарын білейтелілер. Манна дағатан күлін тұтар 12 күніттен, мұсустар 13 күнігердері республикар дүнен. Солғы сәріқтәғ болу инспекциятын тәрейтінен такси операция ұдылар. Таттыл ұғығар жекускай қайысқатнамлілер үст такси сұлыспата бар. Таттыл ұғығар 2 тұғынша 17 сылты мүгінен опсая сүрбе түет сол бұғыланы тақсыбыд. Чөрдін түет кейі әт қаны шейтін ұлбыд, үз кейі сорма солланмыд. Бұй егер үз такси күттілақ сол бұғыланы тақсыбыд. Мантан еккете жону тағыр көңілі соқ сопардақ масына сол сақылығар түбәспет. Такси хопардыра опсайынан бұ кәлінгі біремеға иденер документері дағаны, оны бұралылығына тұтығар боланы әлі білетектің бары бейі. Оғынаман біліндағыны нүшілік тәкін елігәріне олы бітер тұқты көңілі хопардыр әлбәділер. Иті ұтары бейіға көмек үсті әуілі ғытылдар, татыр үйін бар. Оғынды бұлғы керен бұран үжі хүйбі, бүгінгіндегі хүйбі хопар тұтылдыны. Әнінік тұқтай дәбілгейп әттәбәт масынанынан дағаны, документіне де ұлық жөні тағар өңгені оған ақшылар.
Таттылуугар жакускай тиккел маршрутнан сылжар үс такси сулуспата үлелир. Сетте хүс сеттон сетте такси сулуспатын суоппара Анатолий Андросов үлелебите сетте сыл болбут. Билинге ирдебилинден тахографтаах болан кайдакта ахары түргенни каяннер табылдыба тиен билетир. Маны таханан малы салы тиенерге анал документтар оңоттуруу түргетире болар диен санаатын үллестер. Же барта мектептер оңолдон документу бутан байтын оңолдойт. Гайига кофравленя. Неделенен болорлу наши буут. Уйттан тук эдеспит. Бүкүрдүк суолга сырактаах болуу инспекциятын үлэхиттере таксилар жон ологор куттала суохоңгон оңоролдорун туһугар үлэлерин тухаяллар. Параскобия Татаринова, Никентиев, Накуров, Сака телевидениете, Татта. Жакускага аяк аксаана котугунар оттар сетти сиестере үлэтин салгыр. Манна сүрбө бир оройонтан сүүстөн такса делегат кыттар. Улахан тарэхин чарчитинен бүгүн Арктика оголорун оонюлара диен үхүс республикатагы күрэхтэхи сагаланар. Оонюлары бүгүн күнү 12 часка 5 чакда оғасынянар кейнегер арыйдылар. Онтон кыйлақтары кулун тутар сүрбө төрдүс күнүгер. Бахар ықтыра. Чурапчыга илинеңер бастың сварщигын бұхардылар. Олықтақ, колледжка, орта, анал уйрақ кығаларгар сварщик идетігер уйренер студионларга, ону тенге номну улелир мастардарга иде күрағы болла. Бұ күрақты хене бұйыл сәттіс түгілін ұттылар. Роман Дмитриев кепсир. Быйылгы күрәк географияда өстекенген элинеңер улустаргар бар уйрақтар кығаларыттан студионлары түмет артта. Оны тенге улус кенгер бар тәрелтелер үлеттері кыттығыны ұлылар. Ус алдынна техникумтан өсу ал анал сүмерді әхіне ағынлар бұ күрәққа кытты кәлбіттер. Антуманны күрәк туақ бәғір уверіннас, яны бұн саварқылы кейіға. Күрек бастағы чағат еуреяны тұттары болла. Манна кытташылар хүлбай етіктақ тез толырдылар. Онтон сүрін балылар берер практическай часы ұтылында. Манна үтчаттар сәребейінен талан кабинкаларға бәрелевет бір час сүйлбі мүнеуте сұтатығар турбаны турбаға қолбаған сваркалы атлар. Газ сетімен тардыға турбаны қолбағынға атапыляне тардыға врезка лағынден бар. Оннан бәлерін навыктарын, қатабыларын көт білерге тек пластинаны тауырлай сайынене құбылылар. Сваркалыр кабинкаларға бастайы келбет 6 кейлі ағбөліктен қатан қатшақтамы тәпетнесті әқтірілті сваршыға Иван Трофимов бір бастықындан берілдебет сордаған бүтерен тағыста. Ваня Чүріпшіта көлді шәркенлергер үйеренен сваршық болбуда. Білеген қайы үйе 6 сылын үлелей сылжар. Оның үліға опыта үгіз. Әдеме манны көріқтейге күттах жеуті манна қаштағылада. Оны тәнне атаққана бұдан топсы бұд. Олары көріқтейге тағама латып кеқпіп. Күрәк түмігінен студионларға ұғыс алдан олықтары әнек өңет ағыстылар. Ол күрдік Игор Платонов бастықы, Вани Гоголев иккіз, оны Чүрапчеттан Петр Филиппов үйіс местені ұлылар. Онтон идетебі сварщиктарға томпоттон Михаил Кынтаярап бастығынан аттанна. Қайылы ақтарға қарчынан біремелер, сертификаттар, білістер тұттырылынылар. Роман Дмитриев, Саха телебейінеті, Чүрапчы. Москваға болбуд бүтін Россиядағы Робофест 2019 онус фестивалыгар. Семен Данилов атынан бәрджегесте Қортос Клотын өрнәйтшілері Саха Сирин Сүмірдемит Хамандатын чейінсі тихиляқты көміскен кәлелер. Михаил Мардовской кәпсир. Бұқұрдық 6 класс өрнәйтшілі Илья Кандуков. Тақайын тағар бұд бәт ұстық оңғуға. Бәрілдебі сорудағы бастықылар ақсанырды толынды. Бастықы табығар 300 балтан 200 бейенеш қоламын. Бұ 300 команда күтті бұдыттан. Бұрау көтет моторда ғынны төрсен сырдақ. Бұ ғынны үшсен сырдақ, ғынны бұтырдүш, ғынны үкке датчық, ғынны ғынаныме үкке датчықтақ. Мен ғана бар программады мұңырыр ұрқан бұғыла, тоғы дедірге ғынны қырқы сығыны тағардаққына барды ұғылан қалынып. Онтон Саха Сирин команда тұрар. Бастық ұлған сетігіне бары соғы бастығы қылас оғыл ұрттан тұрар. Мир команда ғылла. Кенілер бүтін әрсиеттен қомылдығы. Ағылған төт командалар инілерге түйін. Бүтлі бөйі ұмы номинация қайлағынан тағыстылар. Кенілер темалары «Водный мир» дейінті. Оның ұлы бұр ұғасы ғаннақ проект көріқті әділер. Қақыра олар бұд начарны кластарды Ангелина Петровна руководителілі Junior Flow дегенгік баран күттен кәлбіттірі. Бұ манны күттел, мәнаға сетейінлі бәт. 2015 жылдағы робототехника школаты ден бірайығы толқында абыттар. Бұ бірайықтарынан социальный граннар, федеральный конкурстарыр күттен бастан 500 тұхынча солқывай гран ұлбыттар. Итінтен тирақ алан робототехника школатын арай бұттар. Чуғытал Бережнова Ангелина Петровна
робототехника бу наха олорбутугар надалах диен бу маны баһлан бейте үйренен бастан үйренен баран олорго кружок арайбыта ол кеннеттен боллагына же Марьяна Ивановна онна Арсен Семенович боланнар арай де турорустурар робототехника осколата нада ары хайын диен потому что бу инженерно-технический кадрдар убеха республикага улуспутугар дагына наха нада диен Белгин бәйтін көрінен, үш лабораториях робототехника школатығыр. Шүш бәйінті тақсағы дөріктанар. Онан школа сайдар, ендікі кәскелләрі көсттір. Михаил Мандуской Михута, Иван Слепсоп, Бәддігістәх, Горнай. Бүгін Кулон Татар Сүрбек кес күнігәрі андай дүрдінен ұл күне білейденер. Бұ кеміне бары дойдылар, рас унан қатшылыға ғырақаттары көрсөллер, уыну растыр арас технологияны айылылар дағаны айылға бербетінен чөл тұруқтақ уы тоққада тәңнәммәт күнді боларын специалистер білейдейлер. Бұ күн сыллата ЮНЕСКО уыну қарыстыр растық тұтар арас акциялары тәрейер. У күнігер сөпті бәхінерен үйе білі ұлығын өрі сұңор сытар дүллі күн елегер ұлыстағы күйір күрегі ғытылынна. Тәрәйін түгенлеріттен бейгі ұлыстағы ұстар бөлік пыцырдатар. Уехал Блюлугар Сахатурик Джарвин Вититер, Деркулина Таргатар Силлах, Айлха Уана Биги, Уоникис Республика Тарайка, Лагитская Ассия Чечетнен, Укнин Герсолус Таргак, Юркура Болла. Терьячлер, Куюрду, Люкни Хелеген, Юрене Бахатунугар Риттулар, Бобе Вейтула Ханистеритиская Солталах. Мано Тигиля Харайтах, Омуктар, Келен Олагор, Олагор Бутта, Туматтатен, Олагор Бола Хакалар Келен, Ротимир Огуна Нитилан, Кайбуттар. Күрекқы 16 астартын әдәрітшеті дейіне биоғын 5 астартын өйе әржон үстігі келі қаманды тұрорынылар. Маннай баналары да балығы өлгімдік ұлы 300 метраға сүйрі оны тұңу харғы құмұртысты күрдік түйім әқтар кейділер. Барда! Бетерәндер қарынан үйрәлдерін. Олық әджақайдары білінгі астар керілі дек қағып. Мен бәмдетінің сүйрібін харбақты Жоол кеннеттен келбит жан түйріқтерін бұраған күйірдан бардылар. Орок көй болды екенде күттап олатшы. Антанна, тегінен бұраған. Хасқы күйі болды екенде өтті сиви айды. Ой болды. Мен бейі бәң кеған қолы бұрын. Күйі болды екен ордыры бұл. Күйімі болды екен ол әрді бұтын. Салғындан елінен ұңынды қыран егін бақы. Өтті хасқынды қарда әрісі елір бұл. Күйірге әржан айылғалын алтыған күйіс сәне елар, онтан балықтан мұт көлге бұнеме мет ұғалақ. Чичас улақ әддер улары біл халғын, халғына аяқ болан балық хас ай атан тақсыр, оны қолығы мандық күнірдіңін ойбаналар дақына халғын кейірен білі ұра-ұран балыққа ұлақан көмілі ақ болар. Манытен ұлыс байбыт көл балға күтчан ұран қалар, оның кеміктен кемігер мұнға күйір күрдігі бүгігі хенен көйлері растыр көрер істер тоғыстық. Василина Федотова, Александр Адамов, Сағат телевидениеде, Үйе Бүлі. Бұл жастағы сақылы тағары өбітетінек, сонын нұры кәтейбет, сетегілі ақ көне бағарамын көрсек қадері.